Emilie emañ anv, 38 hag ober a ran boks gall. Kroget 'm eus ar sportoù emgann pa 'm boa eizh vloaz. Ma c'hoar a oa dija oc'h ober karate. Da lâret eo ar mare kentañ 'm eus bet moaien da vont ganti 'm eus kroget diouzhtu. Hag aze 'm eus graet 12 vloaz karate hag war-lerc'h 'm eus cheñchet sportoù emgann. Hag 'm eus klasket meur a dra disheñvel, kickboxing, full contact, aikido. Hag pa 'm eus dizoloet ar boks gall, 'm eus kavet un doare da liammañ tout ar sportoù emgann 'm boa graet a-raok benn ar fin. Unan, daou, ok mat eo? Klaskit. Aze pa oan bihan n'eus ket bet ur vuhez aes a-walc'h kennebeut a-benn ar fin. Ret eo lâret ar gwirion ivez, da lâret eo 'm eus graet sportoù emgann, 'm boa ezhomm dispign ar startijenn ivez, aze eus startijenn fall eo a-wechoù. Ar boks saoz a vez implijet just an daouarn. Ganeomp 'vez implijet an troad, met gant ar botoù. Botoù ispisial kalet da vat. 'Vez ket santet pa vez paket taolioù pe 'vez roet taolioù. Aze hon eus teir gwech div vinutenn evit ober un emgann. Tremen a ra buan-tre. Hag 'benn ar fin ne santez ket petra c'hoarvez. Santout a rez war-lerc'h an hanter-eurvezh pa 'mod o cheñch dilhad. Pevar damoù-se. Ar gentel kentañ a oa evit ober un taol-esae hag 'benn ar fin 'm eus distrujet an holl. Tri miz war-lerc'h e oan dija oc'h ober kenstrivadegoù hag un doare efedus war a seblant. Ar Breizh 'm eus gounezet diouzhtu evit echuiñ gant kestrivadeg Bro-C'hall memes tra. Matre, tik-tik. Ja, setu. Bremañ emaon war ma live, met gwechall ober a ren 17 eurvezh pleustradek dre sun gant sparring partner ha tout. Allez, c'hoazh. Kigennerezh, redadeg, hag e oa bemdez un dra disheñvel, bemdez 'teus ur pal da gaout hag mont war-raok atao, atao, atao. Matre. Hag benn ar fin, en em gannañ war ar ring ha tout. Evidon n'eo ket un afer implij ar c'horf. Kentoc'h, implij ar startijenn a zo en diabarzh. Aze 'm eus paket kalz a fiziañs ennon gant ar boks gall ha gant ar sportoù emgann dre vras benn ar fin. Mamm on, ur mab 'm eus, 15 vloaz bremañ. Pa 'm eus bet ma mab, aze 'm eus bet un ehan e oan mammig kwa. Mammig, kant dre gant mammig. Ar pouezusañ a oa ober war-dro ma mab benn ar fin. Kroget 'm eus ar boks gall pa oa tri bloaz. Hag pa 'neus kroget ar skol 'm eus kroget ar boks. Benn ar fin 'm boa amzer. Ar c'hoant a zo distroet. Benn ar fin 'neus graet seizh vloaz boks ganin ivez. Si mon poing à l'avant on touche, celui-là il va toucher aussi. Donc je vais commencer par ça. Je mets le direct au visage, je mets le fouetté en bas. Et vu que mon objectif c'est que lui soit en difficulté pour me toucher, je vais me décaler directement pour en mettre un deuxième au ventre. Celui-là suit. D'accord? Pa 'm eus echuet d'ober kenstrivadigoù, 'm eus krouet ur klub à Pleur e-kichen Pont-'n-Abad evit kregiñ da treuzkas ar boks gall d'ar vugale da gentañ, adalek c'hwec'h vloaz betek 11 hag evit an dud gour ivez. Pemp bloaz zo 'm eus kroget da labourat amañ er skolaj Diwan, Jakez Riou Kemper, penn-kasourez abaoe daou vloaz dija. Piv 'neus lakaet ac'hanout da goll da votez? Da unan! Nino eo. Mat eo ober un taol. Da unan. Mat eo. Bremañ e ran kentelioù boks gall e brezhoneg gant ar skolaer. Allez, fibit en-dro. Ba, pa vez graet an enskrivadur evit ar kluboù bep bloaz, aze 'm eus hanter merc'hed, hanter paotred. Alies a oar. Lamm e vez kaset ar c'hentelioù gant ur plac'h, marteze. Se n'ouzon ket. Dit eo diouzhtu. Aze touchet out bet, n'out ket laouen. Allez hop, dit ivez. Setu. Allez, kregiñ a ra da vezañ ma farsus aze. Allez. Hep kouezhañ. Ret eo chom ganeomp memes tra. Fromet on bet meur a wech gant ar re a oa lentik-tre, benn ar fin. Dija o deus dibabet bezañ kalonek a-walc'h evit goulenn diganit ober kentelioù boks, da lâret eo an abadennoù kentañ a zo diaes memes tra a-wechoù evito. Hag benn ar fin ar bloavezh o deus paket fiziañs, o deus cheñchet an doare d'ober. Ouais, ret eo touchañ, Paul. Mat-tre. Unan all? An treuzkas a zo kazi plijusoc'h eget ober kenstrivadigoù. N'eus ket mui an adrenaline pe seurt traoù, met benn ar fin evidon eo pouezusoc'h. Gervel a ran dileuridi Goursez Kembre ha Goursez Kerne-Veur. Trugarez, Maer. An herberc'h-mañ diwanet diwar douar Breizh ra vo d'an holl dud mat ha reizh. Degouezhet on er C'hoursez Breizh dre zigouezh e-giz-se 'm eus graet anaoudegezh gant unan hag a ouie e oa ul lid. 'M eus kemeret perzh hag 'm eus kavet ur plas e-barzh hag 'm eus ket paouezet. Deur derv te zo barzhez hiviziken e breudeuriezh drouized barzhed hag ovizion Breizh. Ar C'hoursez n'eus 300 vloaz kazi. A-raok oa ket meret. Bremañ ez eus muioc'h-mui a merc'hed o tont. Dibabet vez ganeomp an anv ur wech e-barzh. Hag 'm eus ul liamm ispisial gant ar balafennoù neuze 'm eus dibabet bezañ balafenn an tan. Liammet eo gant ma blev abaoe muioc'h eget 10 vloaz emaon gant blev e-giz-se, tan evit diskouez tan zo ennon. Plijout a ra din just a-walc'h kaout meur a dachenn disheñvel e-barzh ma vuhez. Liammet int 'blam gant an hollad on Emily.